Nan dam cio hna maw? 2026 tangkhawng 24 thawngpang thar rak ngai ṭi ding in kan in sawm ṭhan hna. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Ucha khua ah chungkhar pa bik nih a nupi le a fa meithal in a kah hna i amah zong aa kap that. Chinram Thantlang peng Kuhchah khua ah chungkhar pa bik a simi Pu Ceu Hnin Thang nih a nupi le fa zan an ih lio January 22 zan suimilam 11:35 ah meithal in a kah hna i amah zong aa kap that ve tiah khuami hna sin in theih si. Suimilam 11:35 ah meithal puah thawng kan theih. Caan zeimawzat a rauh hnu ah kan va fuh hna i an chung tein an rak thi cang. A fanu te tu hi a thi rih lo. Sii-inn ah kan tlikpi colh nain vanzang an phanh ah hliamhma tuar kho loin a nunnak liam ve. A pa hi mi tlamtling lo a si i a nupi le a fa a lainu le amah an nunnak a liam tiah Kucha khuami pakhat nih Lungmali Post ah a chim. Chungkhar nu bik hi Pi Ni Cer a si i an fanu min hi Mai Iang Par a si. A kah hnanak meithal hi thalphir a si i zunthum in a kah hna tiah theih si. CNA ralkap pakhat ralhmai kahdohnak ah a nunnak a liam. Chin National Army CNA in ralkap pakhat cu Kachin ramkulh Bamaw khuapi kahdohnak ah a nunnak a liam tiah theih si. Kachin ramkulh Bamaw khuapi ah SSPC ralkap le Kachin Independence Army KIA karlak ah kahdohnak faak i Chin National Army CNA Brigade 2 zong KIA he kahdohnak hmun ah an ṭangṭi tiah theih si. January 22 ah khan Kachin ramkulh Bamaw khuapi kahdohnak ah CNA Brigade 2 in Comrade Han Kho Thawng a nunnak a liam. Comrade Han Kho Thawng hi Zotung leimi a si i Kachin hmunram ah KIA he raldohṭimi a si tiah an langhter. Bamaw khuapi kahdohnak cu a luancia January ni 14 zinglei ah thawk in Bamaw khuapi chung i a ummi SSPC ralkap sakhan cheukhat cu Kachin Independence Army KIA, PDF le CNA ṭangṭi phu nih an kah tiah theih si. Chinram a rak kai tharmi SSPC pawl cu Chin hriamtlai nih bomb puahhnawh in an kah hna caah a thimi an tam. Sagaing ramṭhen ROC Kale in Chinram lei ah a rak kai tharmi SSPC ralkap 300 hrawng cu January 22 zinglei ah khan Chin hriamtlai phukomh hna nih Zongkong khuapawng ah bomb puahhnawh in an kah hna i a thimi le hliamtuarmi an tam kong theih a si. SSPC ralkap pawl cu ka 12 ngei mawṭaw le fo mawṭaw pasarih tal in mawṭaw dang 20 hrawng he Chinram lei ah an rak kai i January ni 20 chun suimilam 12 ah khan Taingen an phan tiah theih a si. SSPC ralkap pawl cu Taingen ah zan hnih riah dawh an si. Tidim le Falam tiin rallam hmun hnih ah ṭhen an i tim nain an zapi tein Falam lei an rak panh. Ralkap thazaang 200 in 300 kar hrawng an si. An mawṭaw pawl hi an rak i thawh rih lo. Hmasa mi tu hi rallam hmun hnih in an kalter hna tiah ralhmai um thonglaknak hrampi pakhat nih Lungmali Post ah a chim. Kale in Taingen karlak ah kahdohnak a chuak rih lo nain Taingen le Zongkong khuakar tu ah bomb puahhnawh in an kah hna tiah theih a si. Cu pinah rallam sialmi SSPC ralkap pawl cu Zongkong khua in Valung khua lei ah an kal i Valung khuami pawl cu a himnak hmun ah an zaam tiah theih a si. Mizoram Aizawl khuapi ah YMA min in tangka haltu Chin ralzaam pahnih le tualchung mi pakhat cu sang chung in an ṭhawl hna. Mizoram ramkulh Aizawl khuapi chung 99 sang ah ralzaam in aa dawrmi Chinmi pahnih le tualchung mi pakhat hna nih Vanapa section i a ummi Pu Lalthuamuana cu YMA min in tangka an hal i valh an timh kong ITI Veng Branch Young Mizo Association YMA nih an thanh. Mizoram YMA min in tangka haltu Khampat khuami Duhlian Thanga kum 18, Hulmuai khuami Hunlawm Mawma kum 17 le Kawlcaw West khuami Larin Dik ah kum 21 cu ITI Sang Branch YMA hna nih January ni 20 zan ah khan Branch YMA kum puanrum ah chekhlatnak tuah ding in an auh hna i an thil tuahmi kong an i phuan tiah theih si. A luancia January 21 zan suimilam 8:15 ah khan ITI Sang Branch YMA nih YMA Hall ah an auh ṭhan hna i ITI Veng Branch YMA humhakmi chung i aa dawrmi ralzaam zong an auh chih hna. Cu hnu ah ITI Sang Branch YMA Executive Committee hna nih thilsual a tuahtu mino pathum hna an konglam cu ralzaam hmai ah an ceih colh i a zan lila ah mino pathum cu sang chung in an ṭhawl hna tiah ITI Veng Branch YMA nih an langhter. Atu bantuk in ITI Sang Branch YMA humhakmi hmunram chungah thilsual a um ti hna hnga lo ralzaam in aa dormi hna nih zatlang Khrihfabu zulhphung le i ṭhithruainak hi ṭha tein nan zulh cionak lai kan in nawl hna tiah ITI Veng Branch YMA nih an thanhmi ah an langhter. Aunglan peng ṭhitumnak puai tuahnak ah SSPC nih bomb an thlak i ngakchia tal in tualchung mi panga an nunnak a liam. Magway ramṭhen Aunglan peng Tekong khua ṭhitumnak puai tuahnak ah SSPC ralkap nih cunglei in bomb an thlak i kumkhat ngakchia tal in tualchung mi panga an nunnak a liam kong theih si. January 22 chun ah khan Aunglan peng Tekong khua ah ṭhitumnak puai tuah ding in timhlamhnak an ngeih lio ah SSPC ralkap nih cunglei in pau zakhat bomb lungthum an thlak tiah tualchung mi nih an chim. SSPC ralkap bomb thlaknak ruangah kum khatmi ngakchia pakhat, kum 60 nu pakhat, kum 30 mi pakhat le a dang pahnih tiin an dihlak fonh minung panga an nunnak a liam i a dang pahra leng nih hliamhma an tuar tiah theih si. Rangcia khua ah SSPC nih cunglei in bomb an thlak i tualchung mi 20 hrawng an nunnak a liam. Kachin ramkulh Bamo khuapi Kaungjia khua ruakvuinak inn ah SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak caah tualchung mi 20 hrawng an nunnak a liam kong KIA kahdohnak thonglaknak hrampi nih a chim. January 22 zanlei suimilam 4 renglo ah khan SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng in Bamo khuapi nitlaklei Kaungjia khuachung ruakvuinak inn ah voihnih tiang bomb an thlak i tualchung mi nunnak liammi le hliamhma tuarmi an tam tiah theih si. Ruakvuinak inn ah SSPC ralkap nih raltuknak vanlawng in bomb pahnih an thlak i hmakhatte ah tualchung mi 20 leng an nunnak a liam. Sizung an kalpi hna lio lampi ah nunnak liammi zong an um tiah KIA kahdohnak thonglaknak hrampi nih an chim. Hrangdunci peng ah PDF a zuamcawhtu nuva hna pahnih cu PDF nih an fimhlawm hna. Magway ramṭhen Tangdunci peng chungah PDF a ngamhmi ra u tiah signboard tar in zuamcawhnak a tuahtu nuva hna pahnih cu PDF nih an fimhlawm hna kong Magway Tangdunci Special Guerrilla Force chungin ṭuanvo ngeitu Ku Chang Phung nih a chim. A luancia January 21 zanlei hrawngah khan Tangdunci peng Ṭalohkung khua i a ummi SSPC ralkap chungtel Myint Sing le a nupi Hlahci hna cu an umnak inn ah PDF nih luhhnawh in an kah thah hna tiah theih si. Malaysia ram ah a deu catlap ser ruangah Myanmar rammi pakhat kum 33 chung thongthlak ding in biakhiahnak an tuahpiak. Malaysia ram ah ramdangmi hna caah a deu catlap a serpiaktu hna kum 53 Myanmar rammi pakhat cu Malaysia biaceihzung nih kum 33 le thla sarih chung thongthlak ding in biakhiahnak an tuahpiak kong Malaysia thawngzamhnak nih January 23 ah an thanh. Thilsual tuahtu Myanmar rammi San Lun cu Malacca biaceih zung ah Myanmar holhlettu hmang in sualphawtnak an relpiak i a sual aa phuang tiah an langhter. Myanmar rammi San Lun nih ramdang kalnak a deu passport le UNHCR card a tuah ruangah kum 13 le thla sarih chung thongthlak ding in biaceih zung nih biakhiahnak an tuahpiak tiah theih si. Cu bantuk ṭhiam in Myanmar rammi Zaw Naing kum 31 le Khin Saw Wee kum 26 hna zong a deu passport an i tlaih ruangah thla 14 chung thongthlak ding in biakhiahnak an tuahpiak chih hna tiah theih a si. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Roling le.